Para hu stop-yu este ta'lo gaige yu' guini i wall. Gaige yu', I'm at the beach of Sam Flores in Tongan Inarajan, Guam. Gaige yu' gi tåsen Flores gi Tongan, Inarajan, Guam. Atan ha' todu este siha i bunitun tåsi. Tåsen Flores este. Ai adai, atan sa' gos bunitu i iyon-ñiha tåsi. We are here in Tongan Beach, Inarajan, having a family gathering. Gaige hami guini gi Tongan nu na tåsi gi Inarajan. Ya manggugupot hami didide' gi tasi. We're just having a good old time at the beach, barbecuing and bonding with one another. Ya man-barbecue hami guini na diha, ya ayu manmagof hami todu i familia. Sigi si Uncle John, here's Uncle John. Si Richie, here's Richie. And we're just having a good old time at the beach. Manmagof hami todu este na diha gi tåsen Tongan, Inarajan. What a beautiful beach with clear blue waters. Gos bunitu este na tåsi sa' gos klåru i hanom siha.